Hi friends, Tevisa ani blog o lam sukiro. Tini Tevisa blog ko talti pheje oka. Tini ke bisi kok sagala norno. Ani Waak rong simi punungnai. Like thonai blog belai nyo ni hamjang mangkha, like mangkha, comments bo kaham ma porikha. Tai subscriber bo 100-200 bari thangani awun bagai belakan hambai maruo makan support khai tongde ani Waak farm ni je blog mani amuna hekan support khai de norni bagai te video kaham to nai ke blog filen sim paithak jora nai tong tabu hungke dibor kisa kakha hungke Waak rok tungfla jagai tong sorry borok no tui kisa tukrunani ni wansuk tong mani haipena pungo to waisa room supruno borok no waisa tukri paijak hungke abon pore kana ada sar kha tabu ke sorry tungfla jagai tong bai ko kutung dong borok no tabu tukri khina hi dong ta mangke salarok Waak genda agini slai baheng terator khaki senai nebila tini tese torma haino pika sar mani bo dilino tinin slai khana bisi soni bisi amake chai dongo diner din kabang chao borok oke oro hungkel ani thangnai blog rok nugjana norok oro hungke Waak nugjana tamni himala change ba khake kaisa haino tongpro hingke walaya চাপড়ো অনেক ন বড় সেগলাই নেখে মানে বাক্সা মাছে ওটা আর বানি কো সমুদ্রে সামনে আবো কিছু কিউই দং মা হাইন হাইতে এসে বড় ন সরি বো হাইন বড় টংফলা জাগি দং খা হাইন লাগি রুম সুদুতেই বড় ন কিসা তো কোনা ন সুদং কো ইগম কুতুং সরি টংই দং কো আবো হাই তো করে ফেলাই bono masa o kesani rumot seitu kata emne ke haino tongkru ke to walai lai ya ada ro purusini ada segi walai lai tei ko ada ro ma bo sa bai ha fungu joton to bujak mang morok tak to kisa saslang khobjak ba bai bro tongfla jagai dong sorry haino bagai tewise bangno tabuk tukur naita no uthana ya ani thangnai blog o baksa ni viewers rok ano sungkha nini Waak phalnai da rok ni singo haipena ani Waak to phalnai jora yakho tai 3 mas ekeba 4 mas rok ni pore se ang phalnai ni wan sui tongo jepro phalnai apro ang ani blog ni bisingtei nong nang kokduk number irinai apro norok ang bai kereni manan phalke ang mono phalnai mo 100 kg rok kaya sak phaliata mannai norok jodi wahan ni bagai kebo kale bari panda kebo jodi business ni bagai wahan phalnani am hairok ni bagai Waak nangai tongke ang bono 100 kg ka hangke phalnaita apur norok pai manan norok joton siwo ani Waak farm total 5ta Waak tongo ke mono ke Waak ma sanamnai bono bari nai ke 100 kg rakhe bono ke phalnai tai masa phalrai abo nai tongdi ani Waak farm o oro tai mangni sila tongo ke abon bisingo bo mono ke doi phalja galak do moke 150 rok kaya sak phalia ni khakai tongo ta mono ke 100 ka khano phalai pai mono
je pro nor nang wa pro kok du bai keng mana na tabona ok sane room single tongo masa bono bono hangkangke ang mangso ni bagai phaja bono sudo barana hini wan suwi tongo ta ke bini jora phaike bono barana afruke nor waksa paimane na ke tara wahani bagai wak nangai tongo he ke ba jekono kale bari pandaro ni bagai hangkangke ang wak mangni phalai afro nor wahani bagai o aro pasam mane aro paimanan kemono ta haljagalak doi boni ke to bosa sara khlairana ni ke wan suwi tongo bini sarano norok wak sari nani musung tau khain jodi ang khai phang khain ni musung tau khain ani pham mo norok wak sa paiman na ge friends ong tabo ang borok no teise di borjoran pukuri paikha mohikeno blog no logiri tongdi nongni hamjang mong belai na ang manai tongtoi tongo amni male subscriber to 200-300 barin thaka mohikeno hamjang mong ri tongdi ge amni male o ni je farm mo joto no nabnai tu ta wacha ge tai bu kaham blog nor ni pagai tu bona nai tongdi ge next blog malak kana bye bye